Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Masua mallulla majilla mataqllatanchikpawqan kichkan wawqillaykuna palaykuna kaq ayariki chay karamuchkanchik yapatawan kunan pusaq punchaw julio killa pusaq punchaw julio killa wawqillaykuna palaykuna horanchik tarikullachkan 8:08 de la noche punchawpis pasaykullachkan yaw kunan pusaqña paqarin isqun ya chunkaykamunqaña hinaspaqa ya chawpi watay chawpi watapas waqtaykurunqaña ya wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa chiqapchallasunchikña willakuykunata taytanchik sutinpi rimakuykuylla kaypi qhawaykullachkanchik chaylawmanta waklawmanta willakuykunata. Bien, a ver, chiqapchasunchik kay willakuyta, kay Senami, Senami niwachkanchik riki. Kay aviso meteorológico 269 nisqanwan kay punchawkunapis kay costa lawpi para mana parachu wayra para nichkallaqa para kaqllataqmi puyu puyu kaqllataqmi rikurukun pantarunchik puyu nichkanchikña mana waqa wayra polvo aw chay riki wawqillaykuna pallaykuna costa lawta hikutaykullachkan nichkanku, a ver manam fotokuna chayamuchkanraqchu, pero Senamiqa nin cuidakunanchik wayrakuna kayna puyukunam hatarinqa, por ejemplo may regionkunata afectanqa paqarinmanta a ver regiones como Cajamarca, Lambayeque, Piura, Cajamarca lawpi kay suyukunata kikin Cajamarca, Cajabamba, Celendín, Chota, Contumaná, Cutervo, Hualcayuq, Jaén. Mallay mama peste mapillawachkanchik aynamuña atimunchik lluqsimuyta nichkananchik kay Cajamarca law Cutervo, Hualcayuq, Jaén, San Ignacio, San Marcos, San Miguel, Santa Cruz, chayñataq waka Lambayequepi Ferreñafe y Lambayeque, Piurapi wak Ayabaca, Huancabamba, Morropón, chay zonakunatas riki alerta naranja nichkan mamallay mama paqarinmanta paqarinmanta. Pero ichaqa qayna punchawmanta ña riki afectachkanña tumpa tumpallataq nichkanku wayrakunapas 50 kilómetros por hora mamallay mama nishu wayrakuna oh mana chayllachu mana chayllachu ari qayninpakuna ña rimarqanchikña pero kunanpas qatipaykusunchikyá kay riki lamar qucha patanpi tarichkanku kay uruchakunata riki aw kunan kay pingüinos nisqan chayñataq tarirunkutaq maytaq chay chay huknin mamallay mama mayman chinaruni mayman chaynarun huknin willakuyta kaypiqa huk usamantañataq qhawakuchkan mana chayllachu sino este nakunapas chay ballenas ninchu chaykunapas manachus chay ballenataq churamusqanichu piensasqani churamusqayta qunqarusqanchik riki kay pingüinollata churaykuspanchik. Bueno, entonces chayllata qhawarunchik, pero ari ballenakuna chaykunapas lamar qucha patanpim rikurirun nispa. Además kay costanchikpiqa ballenas kakuchkan wak norte lawpi qawakunapaq, turistakunapaq nichkanku aw. Hasta kay agosto, septiembre killakama, incluso hasta octubre nichkankumiki. Chaypi riki ballenakuna miranqaku riki. Chaymantañataq miraruspañataq kutinqaku wak norte lawman. Imaynanpis kay urpikuna, uruchakuna wañuchkan, tukuy richkaq pisquchakunapas ninku fotokunata churarimuchkanku redes socialeskunaman, porque na este ankaypim kachkan ballenaqa. Imaynanpi porque manas ancha mikuy kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Mikuysi pisichkan lamar quchapi, hinaptin chay pisisqanrayku wawqillaykuna pallaykuna uruchakunañataq wañuchkan nichkanku. Kunallan chay ballenata qawamusun, ballena kachkanmi chiqaptapuniqa, sino queqa huk lawmanmi churarusqanchik riki videota. A ver, a ver, mamallay mama nishu machus uchus kay videonchik kakusqa. Menos yachaykachisunchik, ahí está la ballena jorobada lamar qucha patanpi. Machullay machu. Yaqa rumina, machullay machu, Muy buenas rumina. tardes a quienes se unen a nuestra transmisión. Nos enlazamos desde la playa de San José. Específicamente hemos llegado a la zona de embarque y desembarque de las chalanas. Frente a este lugar y a unos metros del desembarcadero pesquero artesanal, se ha varado el día de hoy una ballena jorobada. Según han indicado algunos especialistas, esta especie habría varado a consecuencia de, hay tres hipótesis, entre ellas la falta de alimentación, el calentamiento de los océanos, otra de ellas también es por alguna enfermedad, según lo que han podido precisar. Sin embargo, ya serán las autoridades competentes quienes puedan brindar mayores detalles al respecto de esta situación. En tanto, la Municipalidad Provincial de San José ha pedido y recomendado a las personas que viven en esta zona no acercarse ni manipular el cetáceo. Hay que señalar que se está pidiendo también apoyo, en este caso a las autoridades regionales, para enterrar esta ballena jorobada de gran tamaño que el día de hoy apareció en las costas de la playa de San José, específicamente frente a la zona de el embarque y desembarque de las chalanas en este punto de la región Lambayeque. Ay, wawqillaykuna pallaykuna Lambayequemanta chaykaramun wakpis rikay ballena wañukun kachkan achka hipótesis nichkanku rika hukninsi kanman riki yarqaymanta mana mikuyta tarispan riki wañurullan. Hukpiñataq ninku manam chay calentamiento global nisqan lamar qucha rupariptinmi mana aguantaspan wañurun nin. Hukpiñataqsi nin ma unquymi chay unquymi hapirun ballenatapas, ballenakunatapas hapinmi unquy, ballena unquy chaymi hapirun ninkutaq. Mana yachakunchu mayqinlla chiqaptapuniqa, pero kay wañusqaña kachkan, wañusqaña ka frescollataqa kuchuruspayki apawaq ya kaymantaqa charkiqa maychiki watantin mikhunapaq lluqsikuykullanman, pero sichum unayña kay lamar quchapi wañusqa nisunchik iskay punchawniyuq, kimsa punchawniyuq ñanataq valinñachu chayqa asnasqan challwaqa ratuchallam asnarun y peor costapiqa riki mas qunirinanpi kay ñuqanchik lawpipas congeladora nisqallanpim hawka huk punchawchallapim ratuchalla riki asnarirun chay intoxicación nisqa hapirusunki riki. Bueno, kayqa kay uruchakuna mikunanpaqña kanqa riki wawqillaykuna pallaykuna siempre lamar qucha patanpiqa kachkan tukuy rikchaq uruchakuna, cangrejochakuna, kay lamar qucha patanpi kaq challwachakuna, pisqukuna, cantidad uruchakuna riki chaykuna mikuchakurun. Wawqillaykuna pallaykuna claro mana chiki chay ratullachu sino demoranqa riki aw. Hayka punchawchi kaypi kanqa asnarinqaraq wawqillaykuna pallaykuna. Wañusqataqa wischumunmi lamar qucha wawqillaykuna pallaykuna hasta runatapas aw kawsaqllatam ukuman apaykun wañuruptinqa wischuramunmi. Wakiq asikuchkanku, ceviche ballenataña ruwaychik, imatam chay hawapayankichik nispa. Pero nichkan ari frescollataqa ruwaruwaqma mikuyta riki, nakaruspay kaymantaqa riki, a ver hayka iskay carropich apawaq kayta o kimsa carropaqcha kaymanta hukta, kaymanta hukta riki, aw. Machusu kay wawqillaykuna pallaykuna mas runa más bien asuykunchu kaq kaypi kachkan kay pisqu, aw. Yaqa runa hayka metroy kaq kakun, aw, hayka metro, unos 10 metros, aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynan lamar quchapipas challwakuna, uruchakuna lluqsimuchkan. Mana yachakunchu, por ejemplo, kay pingüino wañusqachkan, chay nichkanku mikuymanta nin, hukpi nispa, ya unquywan nin, hukpi ninku, manan chayqa calentamiento global, hukpi ninku, bueno, quizás chocaron chay buque pesquerokunaman, aletanman o algo pasó ninkutaq riki, otaq hukaqnin uru hina uru masin wañurachin, pin wañusqataqa lamar qucha wischuramunña ninku. Bueno, mayqintaña creeswanpas, pero chaynam chay rimay, mana kaypiqa niswanchupuni calentamiento global, anki qaynimá nirqanchu, pero chaymanta cuenta tukuspa riki wakiqpas corregikamusqankuña riki, kanmanya mayqinpas, aw. Mari, mari wawqillaykuna pallaykuna, lamar quchata kay naturaleza nisqanti qasunchik ari, kaymanta willakuykuna hamukuchkan manchakuyllapaqña. Ari kayta qhawachaykusunchik kaypi kaqaya puertom kachkasqa ladonpiqa, hinaspa asnarunqa waktaqa pampanankumi. Allpata uchkuykuspaña pamparuchunku maquinariawan. Ah, tremendo ahí. Ah, sí, pues. Kay buque saymi kasqapas aw. Kay kay buquichakuna, a ves. A ves kay buque buque sayay kasqa playapi, playapi. Kaypi puerto. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna, a ver kaypi ima nintaq, a ver hay algo, a ver, a ver, a ver. Estamos en vivo para RPP. Hoy día apareció este ejemplar, esta ballena aquí varada en la playa. Sí, señorita, hoy día a la medianoche habrá varado. Pero ya viene muerto, ya está muerto hace tiempo ya, ya muerto. Ya, ya, está en estado de descomposición. Ya está en estado de descomposición porque ya no se le ve ni la cabeza, es ballena jorobada. Okay. ¿Es la primera vez Sí, que la se primera vez que registra va un una, hecho así? Sí, la primera vez que va una ballena por acá. Ahora, también hay otras especies que se han encontrado muertas a lo largo de la playa, ¿no? Pelícanos, gaviotas, de falta de alimento de pescado, porque no hay pescado. ¿Cree usted que el fenómeno del Niño estaría afectando ya? Efectivamente, porque a veces adentro el agua está caliente, hay zonas que está el agua fría. Sí. Las aves marinas se están quedando sin Sí, alimento, ¿no? sin alimento, no tienen que comer. Y en el caso de la pesca para ustedes, ¿cómo va? Malo, malo. Acá se ha venido después de 2 semanas, 5 cajas de pescado. Solo 5 cajas de pescado, y a eso no les alcanza para No, solventarse pues con se los gasta harta gasolina, pues. Y ya no es por acá, sino a otro lado salimos. ¿Cuáles son las especies que pescan en su mayoría acá? Acá, el suco, la cachema, la pintadilla, la gallinaza, la chita, la Sin embargo, son langosta. escasos en estos Ya momentos. no hay eso, ya no. El pámpano sí, más afuera. Ok, ¿una pérdida de cuánto les Oh, resulta? acá más pérdida que ganancia. Acá el que corre con los gatos es el dueño, ya. Ya nosotros si no se gana nada, pues ¿qué vamos a hacer? Así es. Ok, listo. ¿Su nombre, por favor, caballero? Manuel Fernández. Muchas gracias, Ya. muchas gracias. Entonces, allí las declaraciones de este pescador. Ah, kaypi yurikunchik claro y clarito wawqillaykuna pallaykuna, manam ni challwanaykupaqpas kanchu challwa. Huk lawkunaman rispa apenas hapimuniku semanapiña nin, aw, apenas semanapiña, iskay semanapiña chunkachata, chunka jabachata y chunka jabaqa riki, a ver, pasemos una jabita, una jabita, no alcanza, wawqillaykuna pallaykuna, ni combustible haypanchu nin, ballena wañusqanmantaña nichkan riki. Unayñam waq wañusqa, hinaptinmi unay wañusqataña wischuramun, nispa nin. Ah, pues mana frescollachu, frescolla kaptin nakarunapaqpas allin riki, aw. Uf, waktaqa riki kitanakurunmanku ballena aychata riki. Ah, pero kaypi kay pescadorpa nisqan claro y claro y kay fenómeno del niñowanmi mana ancha kanchu challwa. Ñuqaykupas mana ni tarinikuchu, astawanña uruchakunapaq, uruchakuna yarqayman wañukuchkan. Posiblemente kay ballenapas yarqayman, aunque ballenaqa manam challwatachu mikun, ballenaqa mikun chay lamar qucha ukupi huk clase uruchakuna kan, taksa uruchakuna, chayta mikun, manam challwatachu. Bueno, chaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari, mas rimari. Chaynallataq accidente wawqillaykuna camión cisterna chaqay wichikuykurusqa wak sector Chalhuanca distrito Siete Vueltas de Cotarusi Apurímac lawpi wawqillaykuna pallaykuna nispa nichkanku como kay camión cisterna wichikuykun combustible apaq chay combustiblewansi qachacharun kay yakuta riki mayuta chay ecosistema nisqan ecosistema nispaqa nichkan chay mayupi tukuy rikchaq uruchakunata riki venenaron challwa kaqtapas machaqwaykunatapas utaq riki chaypi kachkanpas quizá huk clase urukuna riki monte urukuna kay chunniq urukuna chaykunatan nin chaymi chay ecosistema wawqillaykuna panichallaykuna hinaspapas kay yaku apantuku urayta maykamachiki chay usurusqan combustibleta riki kamas mayuman wichikuykusqa kay fotota qawachkanchik kamas mayupim riki puytirayakuchkan wawqillaykuna pallaykuna es peligro peligro nichkankutaq llapa runata ama asuykuychikchu chay mayuman uralawpi kaqkuna principalmente ama lavakuqpas upyaqpas bañakuqpas challwaqpas ama asuykuychikchu amataq parquychikchu chay yakukunawan amataq ya amataq ya uywaykichiktapas qatiychikchu yaku upyananpaq. Claro, hanay lawman isiqa normal, hanay lawmanqa normal, pero uray lawman riki prohibiykullachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Amataq ya sichum chay chay yakupi qawankichik uruchakunata o challwakunata wañusqata hinaspa huqarichkawaqchik, amam chaykunata ruwankichikchu nispa recomendación kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chay cercapi kaqkunapaq riki pero wakinqa kasukunqa wakinqa manapas challwata rikuruspa imapas hinañapas challwarukunku riki. Mana chayllachu mana chayllachu Apurímacmanqa imach pasakuchka Apurímac iskayña kay hukun kay sector Chalhuanca Cotaraus nisqan lawpi Apurímacpi hukñataq kay sector Pichirwa nisqan lawpi, distrito Picha, no, claro, distrito Pichirwa, puente Casinchiwa, Casinchiwa nisqan lawpi chaqay camión de la empresa de transporte de carga Shalom, Shalom encomienda apapakuq chay especial domicilioman ninki o naman ninki en especial Shalom chayqa mayuman wichikuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que kay maylaw zonaman chay llapa encomiendata aparqa, así que encomienda mana chayamusunkichu. Se perdió encomienda, wakiqtaq recuperaytaq recuperankuchiki, pero se perdió mayoría wawqillaykuna pallaykuna. Chaypis kirisqa tarikun kay camión apaq choferpa tiyanan lawmi taqñurukusqa riki. Tayta Guillermo, 46 años, pay camión chay camión apaq, copiloto, compañaqnin Warner, 46 años, chay wiñay kamalla kasqaku. Chaynallataq ninkurik ari ñam paykunataqa yanaparunkuña, hinaspa siqaykarachinku centro de saludman chay Casinchiwa nisqan lawman personal de comisaría paykunas pawamuspanku yanapasqaku riki ña atención médica nisqanta qurunkuña, incluso o ña derivación nisqanta rurarunkuña al hospital regional Guillermo Díaz de la Vega Abancay, kikin Abancaykama wawqillaykuna pallaykuna. Qunkuriki referenciata, chay mastaq riqsinchik como referencia, aunque kaypiqa nichka evacuación o evacuación o referencia es lo mismo pues. Chayna wawqillaykuna pallaykuna ninriki chay chofermi costillachallan costilla tulluchallanta lliw pakirukun nispa. Chayñataq hukninñataq lliw takapakusqa nispa niwachkanchik rikaw. Encomiendamantaqa ni rimarinpaschu wawqillaykuna pallaykuna. Mana ni rimarinpaschu hayka encomiendapa chanin hatunsu kasqapas hatunsu mana uchuychachu wawqillaykuna pallaykuna. Hayka encomendachiki kaypiq pérdida wawqillaykuna pallaykuna. Wakinqa pakinakunaraqpas kakunpas rikaw. Bueno. Chaynallataq riki, chaynallataq kayqa Limapiña. Kay túnel San Juan Lurigancho Rimac, Rimac San Juan Lurigancho chay túnel kachkan chay cercanpi riki motoyuq accidentakurullan wawqillaykuna pallaykuna hinaspan wañukullanman kasqa kaqa kaypi chutarachka pampapi chay pasakurun riki hayninpa tarderaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay túnel entre San Juan Lurigancho y Rimac chay musuq tunellachusmi kanpas qayna watakunallachusmi ariykuraku chaypi chay accidente pasakurullasqa. Chay motopi iskay risqaku ninmi riki paykuna chay chocaruptin hasta karutaraqsi riki pawasqakupas hinaspa pampapi chutarayarunku. Claro, chay accidentekuna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna cuidawan ya kay manejananchik rina illananchik pero siempre kay accidentekuna llaki riki wawqillaykuna panichallaykuna ma rimari kay programallanchikpi kay Huamangamanta rimarisunchik. Kay Colegio Luis Carranza nisqanpis warmapa makinpi tarirunku 17 paquetichakunata chay droga tusi nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chay warma 14 watayuqlla sunsulla 14 watayuq sunsu chay wawqillaykuna pallaykuna. Claro, kunan tiempoqa yuyaysapachaña pero sunsullaraqmi kaw. Quien según leyman hina 15, 16, 16 manta hanayman risqa ya más o menos mayor niqchaña ninku rikaw 17, 18 nispaqa ya es mayor de edad incluso según leyman hina riki ya independizakunanchikpaqpas. Kay 14 watayuq institución educativa Luis Carranzapi estudiaq warmapa makinpi kasqa 17 chay droga tusi nisqan o droga rosada. Kaywan riki kunan autoridadkuna, autoridades educativas paykuna tumpa llakisqa kachkanku y tayta mamakunapas wawqillaykuna pallaykuna. Chay ratolla chay protocolo seguridad nisqanta riki ruwaykullanku hinaspa intervenciontapas ruranku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso patrulla de la Policía Nacional Perú, personal serenazgo paykunapas chay asuykuspansi riki chay warmata apasqaku comisariaman. Mamanpas chaypitaqsi tariytaq tarikullasqa pero imananqama ya tienen que llevar chay investigación ruwanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki tapupayanku maymantas chay drogata riki chay warma conseguirqa pim qurqa chaykunata riki tayta mamakuna chaynataq comunidad educativa estudiante masikuna riki hukmanrayasqa kachkanku kayna kuna pasakusqanrayku riki pima mayma. Claro, wakinqa yachaqkunaqa disimulakuchkanku chika disimulachkanku chay cómplices ninchik paykunaqa riki. Mientras wakiqkuna esoqa riki sorprendidos pues kaynakuna pasakuptin pima mayma wawqillaykuna pallaykuna allinmi chaykuna pasakun niswanchik porque este es grave, delicado, droga riki wawqillaykuna pallaykuna. Nispaqa niswanchik riki chay kayna kaptinqa seguramente kay Luis Carranzapi riki llapa warma drogao chay ninapaq hina wawqillaykuna pallaykuna. Drogata rantikunku chay ukupi drogao. Mana chaynachu pero wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya autoridadkunach kayta chiqapchanqa imayna haykayna kasqantapas riki. Ma rimari wawqichallaykuna panchallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq kay distrito Andrés Avelino Cáceres. Andrés Avelino Cácerespi huk runata balearullasqaku. Vecinokuna riki chay bala tuqyasqanta qhawaspa sutilla riki chay piqa riki wichin balawan qayanku serenazgo hinaspas auxiliallanku hospital regional Ayacuchoman apanku. Paykunapa ukupitaqmi kachkan hospitalpa riki entonces chayman apanakunku. Pero según kay huk qhipa publicacionkunapa nisqanman hina kay baleasqa runaqa kasqa policías wawqillaykuna palaykuna policías kanman kasqa. Policiata chay balearunku nin grave kachkan nichkanku riki wawqillaykuna palaykuna. más o menos kay puerta número 3, Centro de Convenciones y Exposiciones nisqan lawpi, kay más riqsisqa riki como Canán Bajo, o sea, puntata riki, puntamanta riqsisqa riki, Campo Ferial Canán Bajo, pero kunanqa manan chaynachu sutin, Centro de Convenciones y Exposiciones Canán niqñam sutin riki, Municipalidad Andrés Avelino Cáceres nisqanman perteneceq, y chay punkupitaq kachkan cámaras de seguridad, chaynintakama riki personal serenazgo qhawasqaku riki ay pasakusqankunatapas, hinaspa chaqay chay iniciales DAM nisqanta riki tarirunku kunanqa pay policía nichkankumiki. Kayta riki taqwichakuchkanku imaynanpis chay pasakunman karqa asaltochus, sicariatochus imas pasakun nispa riki wawqillaykuna panchallaykuna qatipananku. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi kunan tiempokunaqa raymikuna kachkan fiestas patronales llaqtanchikkunapi fiestallana llaqtan llaqtan wawqillaykuna pallaykuna hasta tarpuy killakama riki aw tarpuy killapiña riki susegasunchik chay fiestas patronalkunamanta y chaypas imaninmi chaymantapas rimarispa kay Ministerio de Cultura, eso es pues es turismo religioso nispataqmiki aw niykuwanchik turismo religioso chayqa entonces llaqtanmanmi aunque sea la mitadllapas kutin llapa runakuna, por lo tanto chaytam qhawarinanchik hinaspa riki mas turismo ruwananchikpaq y llaqtanchik beneficiakunanpaq chayta aprovechananchik nispataqmiki rimarimuchkan wawqillaykuna pallaykuna llapa autoridades, ¿no? Principalmente tema turismo qhawaqkuna, tema turismo qhawaqkuna. Pero mana chayllachu kay llakiy willakuy, llakiy nisunchik porque prácticamente productorkunapaq llakiy, mana lliwchapaqchu. Porque nichkanku kunansi papachata tarpurullanku, papa qispiytaqa qispirullan, kakuchkan más de 50,000 toneladas papa. Ichaqa papa riki papa nativa nisqan kachkan problemapi porque chay papa nativata mana rantikuyta atichkankuchu. Mana kanchu mercado chay papa nativapaq. Chay papa comercial nisqan chaypaqmi nisqa mercado kanña, papa nativaqa cuestan mastaqmiki más natural tarpusqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque huk iskay mercadota ñaka ñakayta lograkurunku y paykunapaqa kanña mercado y rantichakunkuna chayta qhawaspa wakiqkunapas tarpurqarinku y papa nativata ñuqapas rantikusaq paypas rantikun pero mana ancha kanchu mercado papa nativapaq nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki papa nativaqa imam papa nativaqa riki chay abuelonchikkunapa tarpusqan papakuna casi natural wawqillaykuna pallaykuna mana ancha quimicayuq nallawan wanuchallawan tarpusqa principalmente urqu lawkunapi tarpunku riki oveja wanuwan llama wanuwan y astawan chaywanqa riki rurukun wawqillaykuna pallaykuna mana riki kay quimicasqa papa hinachu machu machukuna suma sumaq lluchkay lluchkay papakuna wakiq chipru chiprucha tumpa segunda segunda tercera hinallam lluqsin kay papa nativakunaqa mientras chay nañataqmiki chay papa tarpunañataqmiki primerakunaqa riki umayki sayaykuna lluqsikun machu machukuna wawqillaykuna pallaykuna entonces chayta rantiykarinku iskay kimsalla pisanpas a vecesqa wawqillaykuna pallaykuna mientras kay papa nativa papa nativaqa riki mana ancha comercialchu wawqillaykuna pallaykuna quizás llaqtapura mercadoman feriaman apanki chaypi rantichakunki como chay huknin papakunawan chapuspa pero kaypi necesitakun yanapakuy wawqillaykuna pallaykuna de parte de las autoridades y principalmente mikuqkunapas riki arí kayta punta watakuna tanqarichkarqanchik kunankunaqa karunchakuykuchkanchik aqllachusmi kaykunata kaqlla promocionayta qallarisunchik kay programantakama pero huk proyecto necesitan riki chay proyectonchikmi tukurun riki hinaptin manaña chayman riki participachkanchikñachu riki qayna watakunaqa incluso programanchikkunapas karqa riki kay productorkuna yanapanapaq. Mas rimari wawqillaykuna panchallaykuna anchay turismomanta rimachkarqanchik riki turismo religioso o turismo filigrés o turismo de la fe o ima sutiwanpas sutinchasunchik riki kunan hamuchkan huk turismo wawqillaykuna pallaykuna. Imam chay turismo? Turismo de la fe, pero papapa visitanwan riki Bueno, papamanta rimachkanchik papa nativamanta, hina papallaman seguisunchik. Pero manañan kay mikunanchik papamanta rimachkanchik, no rimachkanchik kay papa León 14 manta. Tayta Papa León 14 riku wawqillaykuna pallaykuna watukamunqa kay Perú llaqtanchikta. Papa León, hayka papakunata kay Perúman chayaramun, nachu chayamurqa ñuqa uña uñachu sunsuchu kaptiy chayamurqa chay papa ima sutin chay papa Juan Pablo II. Chaymanta qhipan papakunaqa manan chayamurqañachu. Chaymanta huk papa chayamurqa manaña chayqa igualñachu karqa. Kunan kay Papa Leonpa watukuyninwan chay imaynam chay Juan Pablo II visitamurqa chaynachusmi karunqa expectativa, incluso Papa Juan Pablo II kay Ayacuchomanpas chayamurqa, no? Ayacuchoman chayamurqa wawqillaykuna. Kay tata Papa León riki principalmente llaqtanta watukunqa norte lawta. Chaypiqa qayna watamantaraq desde asumiykusqanmanta ña preparasqaña kachkanku. Pero ichaqa kay papa riki kay Perupi puririnqa. Kay Ayacuchota watukamunqachu imaynaya imaynataya preparachkanku, manam kay Ayacuchomantaqa rimariy kanchu, pero rimariy kachkan wak Cuscomanta wawqillaykuna, desde Chiclayo hasta Cuscokama rinqa. Claro, primero Lima, Limapi no sé puririnqachu kaqnin distritoman o chay chay parquepi o palaciota, no sé ima imaya kachkan chay agendan, pero Chiclayotaqa rinqa kamas chay nanta rikaw chay obispo kaspan chay michisqan iglesiata watukunqa. Chaymanta riki kay Fuerza Aérea del Perú paykunapa avionnin chay aviontapas ña suma sumaqtaña preparaykuchkanku, hacha kaptinpas ya mayllaykuchkankuña, aceite kaptinpas aceitekuna talllaykarichkankuña, ña preparadoña kachkan wawqillaykuna pallaykuna avión de Fuerza Aérea del Perú, chaysi Limaman chaykamunqa chaymanta apanqa wak exclusivo, exclusivo papallata apanqa wak Chiclayoman. Y Chiclayomantañataqsi haykarachinqa Cuscoman. Hinaptinsi ña comitiva delegación del Vaticano paykuna ña qawanña, a ver, imaynas chay ruta karunqa, a ver, de Chiclayo a Cusco hayka horataq imaynataq, a ver, ñan nispa apruebarunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay visita kanan riki hasta suma sumaq tupusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ña kaqayas Monseñor Guillermo Inca, mallay mama Incaraqmi sutinpas kasqa kay curapa, secretario general de la Conferencia Episcopal Peruana, y chayñataq riki Monseñor José Naún Jairo Flores Castañeda, paykuna riki coordinaykuchkanku kay papapa illakuyninta. Hinaspa qhawarichkanku maykunatawantaq watukuykurunman kay papa. Pero ña iskay qhawasqaña, ña Chiclayo listapiña, Cusco listapiña. Y posiblemente chaypi evaluaykuchkanqaku quizá riki maykunatapas watuchakuykun, por ejemplo, nichkan Parque Arqueológico Sacsayhuamán, chayqa riki Cusco algullanmi. Chaymanpas posiblemente puriykuchkanqaku, por ejemplo, ña riki qayninpa riki parlariykunña, hinaspa chaqay chay rutatapas ruraykunkuña, hinaspa chaqay autoridades del Cusco, hinaspa Arzobispado del Cusco y Municipalidad Provincial de Cusco, paykuna qhawariykuchkanku, sichun qam kanki católico, feligrés, hinaspaykiqa kay rutas nisqankunata, o sea, ruta papal ninchik, chaynanpata más claro. Chayta yachaspaykiqa quizá riwaqpas riki, papa saludaykuq, suyaykuq, no sé. Qamkunapiña riki, pero en cuanto al mundo evangélico, uf, ima chay papaqa, papaqa manam papachu nispa niwan, pero esos son otros tipos de agendas, pero kaypi nichkanchik católicokunapaq riki, católicokunapaq y además turismo religioso, turismo de la fe nisqanmantam kaypi rimachkanchik, chaymi ñuqamanta qallarichkanchik riki. Kaypiqa movilización ya kanqa, turismota ruwayta munankayta, pues viajar wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkan hasta parque arqueológico Sacsayhuamán, chaykuna puririnqa, pues, quizás plaza principal de Cusco, Cuscopipas maylawkunataraq rinqa, porque nichkan riki, ñas Municipalidad Provincial de Cusco qhawarichkanña, Seguridad Ciudadana, Fiscalización, Limpieza Pública, Acondicionamiento Centro Histórico, chaykunata riki wawqillaykuna pallaykuna kay papa chayananpaq. Turismoqa may arikunqa. Sichun kay iskay lugarlla kanqa papapa chayamunan hinatinqa maya runa wawqillaykuna pañayku Chiclayopi suyakunqaku wak norte lawmanta, seguramente desde Loreto, San Martín, Ucayali, no, nortemantaqa hamukunqa Tumbes, Piura, lliw muyuriqmanta kay Cuscomanpas igual, Arequipa, Tacna, Madre de Dios, incluso Ayacuchomanta, Huancayomanta. Maya runaqa ripukunqa wawqillaykuna papataqa maqtachatami catolicokunaqa kuyanku riki imatapas hinam taytachatapas hina taytachapa representanten nispanku riki, bueno, son asuntos de la fe paykunapa chay riki, yuyaymanayninku, así que kay programapiqa respetanchik pitapas wawqillaykuna pallaykuna. Una cosa es asunto de la fe riki, chayqa riki es diferente, pero en cuanto kaypiqa programaqa riki noticiero, como programa noticiero willakuchkanchik imam kaqllata riki wawqillaykuna pallaykuna chay tayta papamanta y rutankunamanta y qamkuna catolicokunapaq chay turismo nisqan ruwanaykichikpaq riki, chay niwachkanchik riki, Juan Pablo II-pas chayarqam Cuscotaqa y kunanpas watukuykunqa riki kunan kay Papa León Cuscota nichkanku, entonces va a ser una visita bastante provechosa, fructífera nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, más rimari wawqichallay panichallay, más rimari kay programallanchikpi. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, más rimari riki, más rimari. Ñariki kaypi, ñariki Jurado Nacional de Elecciones kay mama Keikota ña proclamaykunña. A nivel del Perú, mama Keikoqa perdieron riki, perdieron. Imataña haykataña niptinkupas, pero extranjero votowan ganaron nichkankumi, aunque ña kay programapi rimanchikña, manam limpiamentechu ganaron, sino votokunatam riki cambiaparunku, chaywanmi ganaron, mana limpiamentechu. Y chayta riki ruwarunku con orden desde Estados Unidos, de la CIA, de la DEA, de la embajada, del Comando Sur, paykunapa mandatonwan riki wawqillaykuna pallaykuna kay kaykunqa incluso redes socialespi puririchkan kimsa killas banda presidencialtapas ruwasqakuña, tinqa kimsa killa kaptinqa wawqillaykuna pallaykuna ima killamantaraqtaq rurarqa kunan kachkanchik juliopiña. Junio, a ver, julio kaptinqa, kunan kachkanchik 8 de julio rikaw, junio, mayo, abril, o sea, desde kay mama Keiko segunda vueltaman yaykusqanmanta ña banda presidencialnintapas ruwachikusqaña. Chayllapi cuentata qukusunchik, ña chaymanta ña prepararqakuña wawqillaykuna. Segunda vueltapi, primera vueltapi nisunchik. Primera vueltapi ganarurqa y segunda vueltapaq preparaykurqaku fraudita hinaspa riki chaypaqmi llapa institucionkunatapas dueñarunku como Fiscalía, Junta Nacional de Justicia, ONPE, Jurado Nacional de Elecciones, chaypi riki runankuna kachkan y paykunapa apoyonwan riki votokunatapas cambiaparunku. redes socialespi tukuy rimay kachkan riki kay imayna ganasqanmanta, kaynam voto kaynawanmi waknawanmi, incluso chaqaya presidente jurado nacional elecciones chay Borneoman pagaykunku como 6 millones, 6 millonestan wayqakuykun nichkanku. Pero kay voto extranjerowan ganaron, kay Perupiqa mana riki, pero chayllapi yuyasunchik awaychik. Ña banda presidencialnintapas desde abrilmanta ña ruwachikusqaña. Entonces kaypi ña plan karqaña riki sumaq sumaq rurasqa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaykunata qhawarispa kay Asamblea Regional del Cusco niykaramun manam kay mama Keikopa ganasqanta ñuqayku aceptanikuchu nispa. Chaynaqa ñuqayku protestakunata rurasaqku nispa chay diferente. Riki anki tayta Roberto Sánchez ña nirunña riki ganarunchik imanasunman ya porque Jurado Nacional de Elecciones wichqakurun riki manam kaypi fraude kanchu porque claro paykuna pakan pakan riki entre mayor runakuna hina riki embajada Estados Unidos incluso sutinchasqa karqa pikuna involucrado incluso María Corina Machado chay líder opositor venezolano pay riki incluso paywanpas parlasqaku semana faltachkaptin mama Keikowan imayna imayna ruwasqankuta y ganaruptinpas hayninpallapas parlanku nichkanku riki bueno. Pero kaynam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna protestakuna hamunqa sichun kay protesta nisyu kanqa hinaptin ima pasakunqa auto atentadota ruraykunqaku hinaspa tumpaykunqaku chay protestaqkunaman. Ya ves, terrukukuna coche bomba qallakuykunña kunanmi chaykunata destruisunchik nispa leyta ruraykamunqaku llapa protestaqkuna qatikachanankupaq. Pero sichum chay protestakuna mana llumpay fuertechu kanqa hinaptinqa asikuspanku juramentakunqaku. Mana chayllachu, mana chayllachu riki kaymanta rimarispaqa wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu ña riki mama Keiko ministrokunatapas churaparunña lliw qallakuykunña chay persecución política nisqankunatapas, en fin, imaynaya kay Perú suyunchik puntaman purinqapas riki aw. Chayñata riki chaynallataq kay Coordinadora Nacional de Derechos Humanos niykaramun kunan kachkan Perupi persecución de jueces fiscales, manam chayqa pasakunanchu porque manam kanchu democracia juezkuna fiscalkuna qatikachaptinkuqa nispa chaypis qallakuykun riki aw. Astawanña mas kallpawan riki kunanqa wawqillaykuna pallaykuna. Pitataq qatikachachkanku ari kay leykuna respetachiy munaqta chay derechos humanos respetachiy munaqkunatam kunan qatikachachkanku riki aw. Chaqaya Domingo Perezta chayñataq riki aw Carhuanchota y wakiq fiscalkunata chaqaya hurquparunkuña riki wawqillaykuna pallaykuna chaqaya fiscal Delia Espinosa paytapas alli allinta qaryarunku aw. Hasta kunankama persecución paypaq tukuchkanchu. Aunque pay nichkan leykunata ruwachkanchik, proyectokunata ruwachkanchik, bueno, chay aprobaykuna kanqa riki mas sasaniq kunan kay bicameralidad nisqanpiqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero mana chayllachu kay ONU, ONU niykaramun riki kay Junta Nacional Justiciata ama qatikachaychikchu llapa juez fiscalta, porque chayqa kachkan kay derecho internacional nisqanpi. Chay derecho internacionalta aplicaychik ama ya chay leyes propios, o sea, mana allin leykunata aprobaspaykichik amay chaykuna cumpliypichu riychikqa nichkan riki aw kachkanmi huk derecho internacional chayta aplicaychikqa nispa. Kay mama Keiko anchay derecho internacionalmanta rimaspa chay derecho internacional es parte de Agenda 2030, parte del globalismo. Chayta cumplinqakuchu imaynaya cumplinqa hinaptinqa mama Keiko cumplinqa hinaptinqa quizás mantenenqaku atiypi mana cumpliyta munanqachu hinaptinqa peligranqapas porque kay a través de la justicia internacional pas riki controlayta munanku entero mundopi kay munay kay kay juezkunata fiscalkunata riki kay leykunata riki chaypaqmi kan riki pactos, por ejemplo, Pacto Costa Rica o de las Hayas, nisunchik Pacto de las Hayas, tanto Corte Penal Internacional como Corte Interamericana de Derechos Humanos riki wawqillaykuna panichallaykuna. Incluso nimuchkan riki kay tayta presidente Balcazarta, payan Balcazar amaya chay leykunata aprobananta permitiychu nispa riki. Bueno, Balcazarqa riki como machucha mana pipa kasunan ruwaytaqa munachallanya, pero ministronkuna ya mana kasunchu wawqillaykuna panichallaykuna. Chayñataq riki kaqaya kay kay congreso wawqillaykuna pallaykuna, el congreso es el peor congreso de Latinoamérica wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Con menos 7% de aprobación, a menos 7%. A mamallay mama, imaynam chay menos 7% kanqa. En realidad 0.7% de aprobación, chaynachalla sapa pachakmanta qanchislla riki nin. Allintan ruwachkan congreso nispa, y ese es una vergüenza wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi tupachisqa kachkan qaqaya, kaypi Uruguay, República Dominicana, Salvador, Perú kachkanqa últimopi. ¿Ah? Por ejemplo, Congreso de Uruguay es 47% de aprobación. República Dominicana, qatichkan, Salvador. A ver, Estados Unidos kaypi kachkanchu. A ver, vecinunchik, vecinunchik, a ver, ¿dónde está Ecuador? Hasta Ecuador, ¿ah? Ecuador tiene 17% de aprobación. Chile tiene 22% de aprobación, Brasil tiene 27% de aprobación y Perú tiene 0.7% de aprobación. Ni manam chayta cuentata qukunkuchu kay politikunchikkuna pinqaypi kay congresonchikta churaspa. Hinaspapas paykuna riki nin como chayqa mana afectawanchikchu con tal que nosotros gobernamos y mandamos y punto. Imapas haykapas qukunchu wawqillaykuna paykuna kay congresonchik ancha hachachasqa, ancha hachachasqa wawqillaykuna pallaykuna, leykunatapas ruwakuykunku leyes pro crimen nisqanta. Taqay kaypi listapi qawachkanchik, Perú kachkan último, puka últimopi, Perú. El ranking menos 10%. Haykam pasasqa ranking de, a ver, a ver, 25% haykam pasasqa chay kasqa ranking, 25%. 25% pasasqa Costa Rica, México, El Salvador, República Dominicana y Uruguay casi 50% de aprobación. Mientras Congreso peruano, penqay wawqillaykuna, penqay. Chaynallataq riki, chaynallataq kay estado de emergenciaman yaykuykun achka llaqtakuna, kay fenómeno del niño nisqanwan ña llaqtakunata preparachkankuña. Kay Huamangapipas, por ejemplo, kaqaya municipalidades provinciales como Huamanga, Huanta, La Mar, Cangallo, Huancasancos, Lucanas, Parinacochas, Pauca, Sarasara y Víctor Fajardo. Chay municipios provinciales kachkan kay listapi wawqillaykuna pallaykuna. A nivel nacional, 57 municipios provinciales kachkan kay listapi. Y isqun kachkan provincia Huamanga. Mejor dicho, región Ayacuchopi kaq. Kay región Ayacuchopi isqun chaqa mayqinkunam chay nichkancha isqun kay 57 listapi kaqkuna kay Huamanga, Huanta, La Mar, Cangallo, Huancasancos, Lucanas, Parinacochas, Paucar, Sarasara y Fajardo. Kaypi faltasqa Vilcashuamán, faltasqa wakiqchakuna faltachkan rikaw. Pero no interesa wawqillaykuna pallaykuna kay kaypi kachkan rikaw kay decreto supremo número 097-2026 PCM. Ya qamkunaya riki ña chay preparativos nisqankunata rurachkaychikña, prevención, respuesta y rehabilitación chaykunata ña llamkaychikña, chaqaya estado de emergencia quykamusunkichik facultadta riki qullqita destinaspaykichik chaypi llamkanaykichikpaq nispa rikaw chayna 60 punchawpaq kay julio killamanta qallaykuspa julio y agosto chay iskay killa llamkaykunankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, 57 distritos de 9 provincias a nivel, más bien chay distritunchikkunata qhawariykuswan kara kachkan llaqtanchikkunapas, pincho si estaba en la lista, wakiqkunapas listapi kachkanmi. Bueno, allin kaykuna wawqillaykuna pallaykuna kay llapa distritunchikkuna llamkayman churakunankupaq rikaw, llapa distritunchikkuna llamkayman churakunankupaq provincianchikkunapas rikaw. Entonces, ña kay decretokuna chayamuchkanña ari kay programapi rimarqanchik riki kay kay parakunawan qallananpaqpas eneropi aw eneropi kay programa willaykurqaykichik ñam decreto lluqsiykaramun asikurqankichik ni parapas qallarichkanraqchu yanqa burla chay decreto valinchu chay kamas willaykunchik chay semanallanmanta para qallakuykun lliw tuyturquwanchik riki entonces chay emergencia rurasqanku servichakurqa wakiqkunapaq riki aunque wakiqpiqa manataq por ejemplo caso de San Pancho riki San Panchotapas riki mayu aparunmi mayu aparun igual Arequipapipas funcionarunchu mayu aparun chay wakiqkunapiqa riki aparqarachikunku riki mayukunawan wawqillaykuna pallaykuna pero manataq yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna fuertechu tumpallachu imaynam kanqa kay emergencia riki mana chayta yachanchikchu chayta yachaspaqa quizá riki niswanchik ah yachanchikñam por lo tanto chaypaq hinaya preparakusunchik nispa riki bueno más rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynata riki Jurado Nacional de Elecciones nichkantaq kunan yaykusunchik kay elecciones regionales municipales nisqanman ya kaypi uyariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna ña nichkanña Jurado Nacional de Elecciones manam kanchu qullqi kay elecciones regionales municipales nisqanpaq nispa presupuesto falta ari chayna nispanmi kay elecciones generalespaqpas qullqita mañakururqa masta aunque kunan rimachkan riki kaytaqa puntamantam yacharqanikuña nispa riki ima imakunapaq yachay qullqi faltachkanpas qayninpapas yanqa gastokunatam ruranku riki wawqillaykuna pallaykuna kunanpas ima gastokunataya ruranqaku chaykunapaq riki necesitakuchkan riki qullqi kaypi nichkan qullqi faltan kay elecciones regionales municipalpaq y chaywan nichkan riki democraciam kachkan peligropi nispa chay único rimayninku democracia democraciaqa ni kachkanpaschu chiqap democraciaqa kay elecciones claro que quizás elecciones regional municipalpiqa riki llaqta autoridadninchikta akllasunchik llaqtanchikpaq riki mana huk law autoridadkunatachu acaso de autoridades nacionales chayqa riki aunque hukta akllakuptinchikpas hukmi ganaron porque huk lawkunapi hukkuna ganasqanrayku riki chayna pasakuchkan bueno imaya pasakunqa kaypi ña chayna rimay kachkan kay tayta Balcázar qullqita yapanqachu imaynaya kay Borneom qullqita mañakuchkan riki peligropim kachkan democracia nispallan. Chaynataq riki a nivel de región y provincia Huamanga y distritos rimarisunchik kaypi riki kay tayta Omar Flores ña riki improcedente nisqanña kaykurusqa Omar Flores merichkan riki kay tayta Vizcarrakunapa partidunwan chaypitaq riki kay Vinchina Cate de la Cruz paypas risqa riki como este como candidato wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkan riki sichum uma wichinqa hinaptinqa lliwcham wichin nispataqmiki aw. Por ejemplo kay elecciones generalespipas qawarqanchik aw uma wichirun hinaptinqa lliwcha wichirqaku hinaptinqa chay listakuna blanqueasqa karqa. Kunan caso de Omar Flores ya está por improcedente, aunque pay nichkan ñuqaqa hinallam richkani ñuqa chaytaqa apelachkanchikmi apelachkanchikmi nispa rikaw, pero imaynanpitaq payta nichkanku wawqillaykuna pallaykuna por tema de corrupción kachkan riki sentencian wawqillaykuna pallaykuna. Leypi riki nin sentenciayuqkunaqa manam candidatianmanchu nispa. Ahora, pero chayta tupachinku Vladimir Cerrón. Vladimir Cerrónqa sentenciasqa kachkaspa candidatearqa ari, por ejemplo, Castillo riptin manam atirqachu candidateayta. Hinaptinmiki kay rinanpaq pay riki como atiypi kachkan, congresopi kachkan runankuna, hinaptin riki leyta hurqurachikamun hinaspanmiki anularachin chay sentencianta. Chaynapim kunan kay elecciones 26paq kay Vladimir Cerrónqa candidatearqa. Porque anularachinkum chay sentencianta, riki chaymi beneficiarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero Castillo riptinqa, por ejemplo, chay tayta Cerrón rirqa como vicepresidente, tin observarurqakumiki, mana riyta atirqachu. Pero en caso de Omar Flores, ña richkanña como candidato, ña observarunkuña por su condena por corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, anulachiyta anulachinman chay sentencianta, pero chay anulachinankamaqa riki tiempo pasanqa, parece que no va a poder, quizás pay nichkan como caso de Cerrón, Cerrónpa sentencianchik kachkaspan chaqay candidato karqa, chaynam ñuqapas kasaq nispapachik piensaymachkanku, pero depende también de los abogados, depende también jurado nacional de elecciones, wawqillaykuna pallaykuna, porque jurado electoral especial chaqay con resolución, resolucionniyuq kachkan, con resolución 887-2026 nisqanwan ña rechazaykunña ña improcedente wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunan chaqay lista lluqsimuchkanña pikunam admitido, no admitido, procedente, improcedente. Incluso según chay sentencianman hina riki carcelniyuq kasqa rikaw. Aunque ña kachkan rehabilitado judicial, rehabilitado judicial ninku chay carcelmanta lluqsiramuqtaqa rikaw. Aunque chay reparación civil nisqankunatapas pagarqa, pero bueno, ya depende jurado nacional, jurado nacional de elecciones ninqa leyta sarukuykuspa hinatayri como candidato nispa hinaptinqa rinqachik wawqillaykuna pallaykuna. Y chay listanpitaq kachkarqa kay mama Cate de la Cruz. Cate de la Cruz simplemente por kay mama nichkanchik kay tayta Omar Flores pay hatisqanrayku ariki chay lista wichirun riki wawqillaykuna pallaykuna. Así que yanqa qillqakuruni nispachu nichkanku, porque aunque redes socialespiqa yo sigo candidato nichkan, ¿no? Bueno, chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq jurado electoral especial de Huamanga declaraykuntaq, por ejemplo, otro candidato improcedente a Romar Quispe Congacha, kayqa hukmi, Omar Flores es otro candidato, kunanqa kaypiqa nichkanchik, improcedente a la candidatura al gobernador regional Román Quispe Congacha, kunanqa iskay candidatokunaña wichirun, wawqillaykuna pallaykuna, porque Omar Florespas igual, candidato al gobierno regional de Ayacucho. Este amigo Román Quispe Congacha también igual, candidato al gobernador regional de Ayacucho. Paytapas niykaramunku improcedente nispa wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynaqa iskayña riki improcedente kachkan a nivel del gobierno regional de Ayacucho. Igual Limapipas, tatay por qué rimachkarqanchik nishuta rikaw. Paykunanqa presentaronmi chay ama rechazasqa kananpaq, porque ruegapakurun congresota rikaw. En vez de ser oposición, ñuqayku Limata qamkuna presidenciata, todos vamos a gobernar Lima nispa seguramente churanakurunku. Por ejemplo, kay Román Quispe Congacha ima partidowantaq rirqa Batalla Perú nisqan wawqillaykuna, por Batalla Perú. Payriki, claro, como cualquier candidato, kachkan propuestankuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kay Huamanganchikpaq, pero son propuestas, pero propuestas. Kaypi incluso kay nichkan se le cae la sonrisa a jurado electoral especial, jurado electoral especial de Huamangam, ariki rechazaykaramun nispa rikaw. Ya está, todo noticias wawqillaykuna pallaykuna. Incluso tiene deudas tributarias. Bueno, chay deudas tributarias ninguna hatipanachi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. En caso de lo que es, a ver, otro candidato, kayqa chay mana allin rurayninkuña wawqillaykuna pallaykuna, kay publicasqa kaykurun, kaytapas aclaranan chay candidatokuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay candidato por San Juan Bautista, por este partido Condorcito, detenirachikunman kasqa rikaw, kay Condorqa Fuerza Popularmi kaw, chay qillucha rikaw, qillu pulucha, y chayñataq chawpin yana letrachayuq Condorcha rikaw. Paytas detenerusqaku sinka manejaqta, sinka pay manejasqa riki qharillaqa campaña ruwasqanpi chay visitakusqanpi chiki sinkarullarqa rikaw. Chaynallataq chay violencia familiar nisqantapas rurarqaku. Tinqa kayna runakuna kunan riki yaykunqaku wawqillaykuna pallaykuna umalliq como candidato por San Juan Bautista wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kayqa pinqay riki ima nichkanya chay Pavel riki hinallich apoyachkan porque único candidato riki mana paykunapas perdiyta munachkantaqchu riki candidatonkunata a nivel de los distritos de Ayacucho porque mana candidaton kaptinqa pima chay distritopi votota paykunapaq conseguinqa. Ahora otro wawqillaykuna pallaykuna otro otro este candidato haykam nichkanmi qanchis candidato a regidores de Santa Rosa falsificarunmanku karqa documentokunata chaytapas hayparachikunku wawqillaykuna pallaykuna. Aunque kay partido Frente Esperanza de Popi Olivera riki ñuqanchikqa pichanacham kanchik, somos un borrón y cuenta nueva. Chay corrupcionta pichakacharispa allin terminuchampi ruraq kanchik nispa, pero chaqaya Frente Esperanzata hachacharamunku kay Santa Rosapa wawqillaykuna pallaykuna. Escobita no barre la suciedad, hukpa suciedadllanta pichaq tukun kikinkupataqa mana. Entonces kay candidatos a la regiduría de la Municipal Distrital Santa Rosa, provincia La Mar. Paykuna chayta rurasqaku wawqillaykuna pallaykuna, así que documentos falsificados chayta presentarunmanku kasqa. Entonces kunan kachkanña denuncia penal ante la Fiscalía del Turno Penal del Ministerio Público wawqillaykuna pallaykuna contra el personero legal paypa contranpi kay denuncia kachkan Anderson Valenzuela Aspur. Payriki chay documento falsokunawan registrarqa riki kay candidatokunata riki y paytawan kuskatataq denunciachkanku kay wiraquchakunata riki panchanchikkunata Kerly Yolanda Quispe Gutiérrez, Teodoro Espino Centeno, Delia Cervantes Tanta, Rodolfo Yaranga Guillén, Sabi Romero Aguilar, Marco Alimert Cerda Molina y Luz Clarisa Pérez Torres. Paykunam regidorman riqkuna kasqa riki. Entonces paykunap chay documentonta falsificaspa riki chay escribichinman kasqa riki kay tayta personero legal riki. Claro, de acuerdo a ley riki personero legal chaykunata qhawarinan riki. Entonces hinaspapas nichkan riki a nivel región Ayacucho mana candidatoyuqmi. ¿Qué ha pasado su candidato para región Ayacucho? Frente Esperanza kachkarami que incluso a nivel región Ayacucho chay primer nisunchik nacional paq riki elecciones generalpi, pero kunanqa mana kanchu, bueno, mana chiki como lograykunkuchu riki simpatizantekunata riki. Chayna pasakuchka wawqillaykuna pallaykuna kay apurawcham tukuchaykusunchik kay Vinchos llaqtanchikmanta rimachaykusunchik ña Vinchosmantapas iskay candidatonchikkuna kunanqa kusisqaña kachkanku wawqillaykuna pallaykuna kusisqa kakuchkanku. Y kay programantapas felicitasun, felicitasun iskay candidatonchikkunata. Al primer candidato que felicitamos es al tayta Félix José Navarro Choquecawa. Ña paykunapa resolución lluqsiramunña como admitido wawqillaykuna pallaykuna mientras wakiqpaqa manaraq lluqsimunraqchu. Estos son los primeros candidatos admitidos leyta cumpliykullanku ordenchampi ña documenton kachkanña, ese es candidato para Vinchos. Según kay listaman hina wawqillaykuna pallaykuna qhawariykusunchik kay listaman hina, kay eso lista oficial, qayninpaq riki chay lista ruwachamusqa publicamusqallankutan kaypi publicachaykurqanchik. A ver, según lista oficial dice aquí wawqillaykuna pallaykuna candidato a alcalde distrital Félix José Navarro Choquecaba, primer regidor Lucio Choquecaba Berrocal, segundo regidor Liz Joselín Pillaca Huamancusi, tercer regidor Ramón Ventura Fernández, cuarto regidor Rosa Huamanyali Anjasi, quinto regidor Rolando Vargas Arango y sexto regidor Estela Anjasi Villanueva, aunque payqa nañachusmi, ima sutin accesitario ninkuchu chayñachusmi. Ahí está. Admitido, awqillaykuna, pallaykuna, admitido. Ahí está, primer candidato admitido, tayta Joselito Navarro, más riqsisqa como Joselo, pues, ¿no? Joselo. Así que felicitamos al primer candidato en la carrera a la candidatura al municipio de Vinchos. Ah, Joselo. Chaynaqa, Joselo, kunan campañaykita qallakuykun, ya qué cosa te falta, ya estás inscrito, ya estás saneado, sacramentado, kunan campaña rurayllaña, así que suyasuchkanki. Otro candidato, awqillaykuna, pallaykuna, que está admitido, también felicitamos a Jacinto Villalobos. Ankay Rodolfo mantaq tukuchaykusunchik. Pay richkan por Ahora Nación, por el casco. Cascuchawan richkan, cascuchaqa riki chay López Chao, riki wawqillaykuna, pallaykuna, de López, candidato de López Chao. Hinaspapas López Chaupaq kachkanmiki congresistankunapas, así que si gana, pues, chay congresista de López Chaowan mano a mano llamkaykullanqaku. Aunque Ayacuchupaq Omar Flores, amanam Omarqa unuwanmi. Bueno, entonces cascuchawan mayqintaq richkan, manachus cascuchawanqa, no sé qué está pasando. A ver, vamos a investigar para las siguientes a nivel región, a nivel provincia y imaynaya kachkan rikaw. Pero para Vincha ahí está, por el casquito, por Ahora Nación, riki candidato Félix José Navarro Choquecaba. Ancha hintaq kaymanta rimachkarqanchik, hinas kutirunchik. Jacinto Villalobos, paypas ña admitido, awqillaykuna, pallaykuna, ya admitido. Segundo candidato para Vinchos ya está admitido, así que tayta Jacintopas campaña rurayllañam suyachkan riki. Ya no falta pues hacer campaña, ya llaqtan llaqtan visita, ya hinaspa riki allin campaña serio, transparente y chaynallataq riki kay cumplinapaq hina promesakunawan rikaw. Ahí está su resolución de admitido de Jurado Nacional de Elecciones, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay tayta Jacinto Villalobosñataqmi richkan con Primero Perú, este partido de los Vizcarra, rikaw, de Mario Vizcarra, porque kikin Vizcarraqa riki manam atinchu rikaw, carcelpimi payqa tiyakuchkan. Entonces, ahí está lo de los partidos los Vizcarra. Chaywan richkan, aunque Omar Floresmi paywan richkan rikaw, Omar Floresmi chay justo chay problemapi kachkan, aw? Mana riki candidaturan pasachkan, chay está, esto es, pues, ¿no? Omar Flores, ahí está, por uno, por Primero Perú, KT de la Cruz. Entonces débil kanqa kaypiqa wawqillaykuna, un poco débil, porque región ninpi kachkan problema. Kaymi huk mamallay mama anchay huktaqmi churakuchkan. Entonces ahí está Jacinto Villalobos. A ver kaypi pikunataq compañachkan. Ay, ñawinchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ñawinchaykusunchik al segundo candidato admitido, Jacinto Villalobos Arango, para alcalde distrital. Primer regidor, Neida Aguilar Flores. Segundo regidor, Freddy Flores Palomino. Tercer regidor, Alejandra Huamán Huamancusi. Cuarto regidor, Crisóstomo Fernández Cayllahua. Quinto regidor, Nancy Yolanda Jorge Tacas. Y sexto regidor, Joaquín Pariona Ventura. Ahí está su DNI completo, wawqillaykuna, pallaykuna. Según kay resolución mahina, está completo. Y además kay terna, hayninpa criticachkanchik riki kay ternata riki. Entonces seguramente chay publicaqchiki, publicaykarmurqa desordenpi, pero kaypi qhawachkanchik ordenchampi, aw? Kachkan Jacinto varón, Neida mujer, Freddy varón, Alejandra mujer, Crisóstomo varón, Nancy mujer, y está en orden, ¿no? Tanto de Navarro y tanto Villalobos, rikaw. A ver, suyachkasunchik kay wakiq candidatonchikkunata, porque faltachkanraq, faltachkanraq, son los primeros candidatos admitidos. Imaynanpi admitieron? Porque paykuna miki ordenchampi presentaykurqaku. Wakiqkunañataq chiki seguramente imachatapas riki, mana riki allintachu presentaykurqaku, hinaptin qhawachkanku, chayraq qhawapayachkanku riki, o paykunachu chay primero presentaykurqaku, no sé cuál será el razón, pero kay iskay lluqsiramunña, iskay, aunque iskaynin churaykusunchik huk hawaqchallapi, a ver si podemos acomodar huk hawaqchallapi iskayninta. Kayman compañaykusunchik, kaywan tukusunchik kunan kay punchaw programallanchikta. Ahí están estos dos candidatos con sus respectivos listas, wawqillaykuna, pallaykuna, y su respectivo logo, logo Ahora Nación y Primero Perú, paykunapaq kay candidatunkuna ña Vinchus llaqtanchikpaq kachkan admitido. Y chaynataq qhawachkasunchik riki wakin llaqtanchikkunapapas, como Socos, chaynataq riki kay wakiq lawkunapaqpas wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga principalmente rikaw. Suyaykullachkanchik. Ari wakiqkunapa faltachkanraqma chay mana paykunapa churamuchkanchikchu. Ahí están nuestros dos primeros candidatos a la carrera admitidos, wawqillaykuna, panichallaykuna. Con eso riki ripukullanchik, tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchikta. Tukuykunña, Rimarininchik, Rimarininchik, informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.